By the 1960s, our father, mother, one of the last visits we made to So we seek justice, we need rights of our children, including citizenship, our education rights, all rights, like we Myanmar army, physically standing along the border road, they are taking the citizen, all communities, Buddhist, Muslim, by the 1960s, our father, mother, one of the last visits we made to So we seek justice, we need rights of our children, including citizenship, our education rights, all rights, like we